Korkanti constituency Kaparlo, Langlok Swalong Sitami, CM Himanta Biswa Sarma lapen team Karbi Anglong Kachari Kimi, Ajo Karbi Honghari ke Kroy Tumaphan An Kurusar Kakri, Charhipi Duidi Duija, Atum Aphan, Tangka ki Joypen, Chek Kiron Pon. La Swalong Alohiman Peng Benang Chitongdun, BJP Mondol Secretary ke Hai Dolo Inti, Mondol Secretary ke Hai Sar Singh Hanse, Mondol VP ake hai pi deng mir rong hang pi Sakti Kendra ake hai bidaram be lapen Mongol Singh rong phar lapen Sarkari Kambura ake hai Har Singh Ramsa tum sitame chitong dun se Langlok Swalong 83 Kurusar Charhi pi duidi du haija lapen Karkre tum aphan Chek ron ponsi insam jin pen mai pachun pon longlo Ningkani segmen pustame labang so tangka nangepadir pon polam magelitum mata dam nangi je ilitum komata sorkar se ilitum pala bangso ilitum ke klaim gidam ilitum ke cipadu labang so amana peng nangi pi komata sorkar si nangi pi mala bangso alam magelitum baputin si tameng mata dam manginang so tang de pini nangai tum dak kurusar cek tami pi pon lonte opposition tum ge pachabai bene cek long le pun tum tek nang non pilo pujika lake opposition party tum EPSLC tum le nengi bustame pini bange approve bange non ni tumalong si ni tumari deng si dolo je ron maron rema bange non approve ta ni tum chot krelo yo si la bange ke pachore lo aho ka hak bange ron pamikalo pini bange jo ni tum mitang hap ari deng si ni tum dolo ali bange ko pilon te la pini ke jogdon bange kurusar dong jogdon mamante o nili ki jogdon bange kurusar si jogdon rong pen ite nang li bangan ta Oh nili ta kalau no kurusar nili kakri ko yuk ite nang li tami losto cek long don lo nang li bangan te ite jogdon mane Nili bangga rong kurusar jogdon ke di pete rong cho ke acat ate kita pecung ada klaim rup klaim dun kurusar jog te nang li bange losto cek long kilong ke nang li kopia si jogdon lo doi di pen gede kurusar pen bang kalima kurusar pen kalima kurusar kali doi di tang te non karbing long tami tum kurusar tami tum cek tami non pini ke ron pon lo mante long pon lo ante laso a cek ke long nang tum ke long dun mane ki jog dun ke kopi bang tum charhi pitong jog dun ma mante uchit pi ma mante ke soy ke relo ma nang ni kan di ma nili tum non ke long dun ke charhi pi si ke long dun ke charhi pi si ke long dun nili tum la an ke charhi la an hamen tu pe ne ke charhi sarkar na chari SCC cha chari lo congress chari lo bon se ta non 2000 paisa charhi pi dum phan aman na pi ke BJP sarkar si aman na pi ningarong pig lo BJP sarkar an se pahai thuna liram ram han patani to an se pahai thuna ningarong mane an se long bom po pahai bom te long bom po rada tumta ining sam nang chu deng po tang te nang li pini cek long pon lo ke di ente nang li pini ente la kon cek lo ke long ke dot haja cek non pini ni long pon le ke la sa cek ke ni ke cari pi cek lo nang li bange cari pi ben ha cari pi lo ni ke rong cari pi lo ente nang li tumarong ke kunalo ni tumarong ke di soterang ha di soterang ding soterang rong ma di soterang rong to tang te pini dak lang lok solong karbi kurusar tum phan pini cek pon ron te la kuma tum si tiklem pilo kan ke ron Pini betum dak Korkanti constituency ke Parlo dak 36 polling station do sila bangso urusan lapian charhipi ucipi lai hui tum phan amana peng ki pen mate kan hon kajin so pen ele tum Assam Chief Minister akai Dr. Himanta Sharma alang ning kimi pen lapen itu Karbenglong Autonomous Council ACM Dr. Toleran Ronghang alang di tum ning kimi pen itu Karbenglong adang pi along
mate ili tum dak korkanti konstitusi long postami itu lang tumhan panong pansi cek bang kajir pon lo nasini tum labang so asa yang deng kedeng pon labang kili tum karbeng long Thomas Council chairman mate korkanti lokal emisia kahai raju tusu nang pin khat ateng pensini tum labang so sai bang deng pon lo ate labang so acek abang ke area tin mate abang putin along postami ari deng nangji buki matha pensini tum pini korkanti long pak parok thom suse acek bang ni tupinya ni siwet sing tum aku cipi pensi la bang so bang putin bin sari mate abang pu tum pan ni tum ipi pon pensi la bang so sai bang so deng pon tela amuni da phai ke korban thi ya pen antong lan kili lemot korkanthi dia det pensi la bang ke 317 suse beneficiary to la pen dak elitum lang lokso borpong idea phan lokse sari kurira pakni pak thom lokso beneficiary ba bang pu bang bang tum pi pon long tenon kimi tang ko jogon tulong lang masa akimi matela non kelong dunde abang pu bang pitum ta penangan dolan ini tum kacini dona tengke la sila bang so kelong lelang atum panta puthot ke palong pon tuje phan bang ke ini tum ACM akai doktor tuliram sang si puthot nang pin khat thulo sila bang so pin khat ateng bang si ini tum la kurusar jingrom amai la pen rong asar an paras tami party long ke japon tum cherap si puthot ke palong pui phan non klembok